Rimchaksoa sakantikon. Na·simangna recommend ka·gen, na·simang earbuds, na·simang nama·ko brena skode, indibadi gaming-na ong·jani music-na sane. Indiba na·simang gitrang knana skode ian best OnePlus Nord Bud CE-na dakgipane, ripengrang. Da·ororode video upload ka·jaenga, degimang an·tamo video ibanaba donga, GT Sky-ni gimin ne. Degimang ian anga order ka·ata, Flipkart-niko, degimang na·simang brena gita skode description-o link man·gen. Brena gita man·gen. Ian best music-nade aro na·simangni nachil a·kolchi sketgipa ong·ja. An·ching kuli galna na·simangna mesokatna ne. Seal pack saiba, iao, namen jilonsa. Ian ne. Realme Bud. Anga ge·sa order ka·atachim, anga iwa duplicate-ko. Knai nina nimna. Magna gna din 1000 on·aijok. Baksa gam·janora. Ia 2000 baitabane, 2000 baitajok. 2100 baitabane. Indiba da·o offer man·enga, 1700 baitaba man·enga. Ini menu guide-rang ikti menu guide aro OnePlus-ni charger dini gitchakaba. Iao nakpile quality-nisa da·nang, ia sa OnePlus. Stickers-rangba man·pilaka. An·ching kulina, ia saba. Tik tuk. Tik tuk. Iara nachil a·kolchi sketna nangjaro. Tip top namaro. Manede nachil a·kolchi sketgipade aiao. Mamung mamungkon kna bibija. Iara nachil a·kolchi sketna nangjaemingnade namaro. Ia nachil a·kolchi sketgipade namen namja. Manede knaba knasongcha gari saloba aiao sketak dake. Manede iabamo, ianiba nachil a·kolchi sketgipa namja. Iade gaming-ni earbud. Iade gaming-ni, game kal·naiko jakkala, manede mamung latency dongjaro. Indiba iade git knana. Aro iara gari salo earphone baksa knaimina, tekeminade salnaro. Manede, aro iako sketora knasongjaro mamungkon. Iako sketora knasongja iakode. Iara iakode knasongjaro. Nama, na·song iako ra·bo. Indiba game kal·na ong·jani dene. Best. Ia dakgipakode man·aba ra·bo ripengrang aiao. Iani nachil ning·achi su·ketaro. Knan knaja nakpile dapinga dake donaro, balwa joksaro. Indiba iade mai dakana, iade nachil ning·achi sketna nangjani gimin alamala·de bangbang dake jokaro. Namjani. Namnikjani. Ikon dakgipa game kal·na jakkalenga anga. Na·song ra·ode dakgipakosa ra·bo. Ian dake mamungba donggijagipasa, sketna nanggijagipasa, iasa namaro. Pairing, search, search, search. Iara OnePlus Nord Bud CE connected. Connect ka·atenga, nikode load, pair core and connected. Battery percent 100 percent ong·a battery. Ia game abama. Nemo ripenga da·o call-ba ka·enga. Ia call ka·enga. Da·o ia chianga golpoenga. Hello, ku·rangrang mai rokom? Knama, rongkrama? Rongkramo? Aro ripengrang iako ra·na na·songko agananide mai, manede iara na·simang iPhone jakkala ong·ode. Na·simang iPhone jakkala ong·ode iara Apple AirPod dakaro. Aro OnePlus-ni ong·ani gimin, OnePlus brand-ni ong·ani gimin dakpile quality-ba ga·suaro. Aro OnePlus brand-de dakpile mingsingpasa ga·supasamo. iPhone jakkala ong·ode, ia nike white, ia maiba ong·ode, iara Apple AirPod gita rakaia. Nigiminsa na·simangko recommend ka·engane. Ia mamo. Iako OnePlus. Aro iade OnePlus brand ong·ani gimin mamungba na·song problem face ka·jawa. Dakpile nama ge·sa order ka·a na·simangna da·o mesokatgen. Ia nibo. Iaba angade donga. Iakoba anga order ka·a, iaba Apple AirPod gita dakaia. Iara RD company-ni, RD One Step Ahead company-ni ia brand-ni dakpile. Indiba, iaba paksade nama dakpile ga·sua. Indiba paksade nama dakpile ga·sua. Indiba mai problem ne iara? Paksa gam·skajajok. Ia gam·jajok. Paksa gam·jajok. Iade ia nosto ong·ajok iade. Jekta charge ka·oba gam·jajok. Indiba paksade namkuenga. Na·iko konta 2-rangnade jakkalna gita man·kuaiga. Degimin ina, uni gimin ia Apple AirPod dakani gimin iko order ka·achim. Iara sile nikaro, ia white color aro na·a nike iPhone jakkala ong·ode. Ian iPhone 13 Pro na·simangna aganaba iPhone 13 Pro ani gimin. Aro anga iako unboxing video tarikujawa, na·simangni mikkangode, ia channel-ode, ia iPhone 13-ko. Sile nikaro, iara Apple AirPod gita nikjokba mo. Iaro. Music-ni quality-de tip top, jiani dongja, mamung dongja, dakpile bass ga·sua, dakpile knatoa. Aro ia Type C ne, indakemingna ia min charger on·taba ian Type C ong·a. Ia pildepgipa charger ine agana aka manderangde da·alni chasongde. Pildepgipa charger inenggipa ia ne. Indiagipa charger ne. Ia mama. Jiani dongja tip top. Dakpile tip top. Aro ino touch sensor donga. Na ia touch ka·emingnade music play ka·na gita man·gen. Aro call receive ka·na gita man·gen ne. Sakantikon mitela. Re·bagipa video niangskana. Na ia channel-na da·osa re·baa ong·ode channel-ko subscribe ka·na gita man·gen. Aro video-ko like ka·na gualnabe ianona video-ko niaode. Re·bagipa video niangskana.